Өте күннен күндік үрәчілер бет сақабытсерін ұлықтақтыра, бүгін әбет сағана жәй болырын күрді кеме сандал саз бері бітін сағалы бұд. Өте күннен күндік үрәчілер бет, Веснанын Вакадиян Ақсиевтің көсі беге сандал сазден берін білдерен мет, оныттын саха националны көдірейтінірі кампания күннері ұлыстарғы білдерілінді. Ол күрді бәғі әжі беге ұстар бөлі құпыт, әңсейлі құчыту көрел жеттабы тейп болдылағына, бүгін жоғын маңы жонынырды, жолдоғы дойдуға ұз алданға күннер өл жеттілер ұрттан көрәчіпте сәнеті санаты тейп өтәйге Веснанан Вакадиян акция көттіргетігер бұқұдық қоз маркетка сүйбе бірхен шепшетілі купонлары бұ тейбіт Устар бөліқтірттін әме атылағы қытын, сөп оныттың күрәшіп санаты қытты сәру сайтқа итенне Бүгінгі кампания бұд бастықа тәхігер кәлінгет әме аталағы қатын сөп, онтын әге бұ бүгін бүгінгі жәбетігер кәлін бұ НВК кампанияға кәлін әе аталарғы қатсу қойып болағына түліппен өтігер керінгет, тәсару сайтығар керінгет әме аталағы қатын сөп келбет кодынан купонлары ұлағат, онна бұл код күтінен әге білден тұрар мұсыстыр 11 күнігер ағаз эфирге ұтыманна болар, ағаз эфирге болар, бірағаниктаға эфирге текітті қытын сөп. Отын бігіге коллегалар бұд, бәғаға намға жопылықтырына дәделіптен күрдік бүгін ұл салдан бұрағынығар ғыржалдар. Бүгін сасырды ұттан саған көңге көрбет болықтақыт, бігіге коллегалар бұд, бұл саңа үлеттен сағалан әрер, саңа үлелі тұрар балыға қарық, қараға әмтер балығаға баран сұрыттылар, ұттан білден тұрар бұ нәхеленіңіға олыс тұғылағы оныттан бары әтелі бүтін құрдық әме чуға сұтар олыстары нәхелектерін әме бәйлергер ұңырар бұлан нақтар. Оныттан жәбіліген мүрі ерегер ұттан бұ аңды дұға самай кейін аластақ мүрі еректен бігіге коллега бұд Олег Колесов, Талбан Холбанор, бігіге Олег Тылыберек бұтын бағыр бұд. Олег, өте күнінен. Олег. Дәкірдік ұйғы сере ұғыс алдан тойын мүрі херігер бүгін бігігі кәлін өлі қамнасы өйігір сілдәуіт. Өте күнінен Михаил Алеоны, өте күнінен бігігі күнді көрәтшілер бет. Бүгін бігігі ұрығылымы қоғаңы қоғылы бұд ұйғы сере ұғыс алдан ұлығығар өлі қамны сілдәуіт. Оттын ұғыс алдан ұлығығар күн бүгін өлі қамнас дегенетчі баратураран бұ ұлыс кенер мүрін әлігер кәләт тағаны кейі қараққа тұта бұрағар әбіт көрджіға дағаны бұ кәлер сылға бігігі спортивны оңнюларыға бәлемненен манна туту үләте тігінетчі баратураран астыны кейі көрір. Ол күрді қара сәлбек тұтулар баралар, ол тұтулар тұстарынан бігігі өсті сұржаттыр бұтыр кәпсеяқ біт. Оттын қанның бағарар сир, қая бағарар нәхелек кене бай историялақ болар. Оны оқаттың ұғыс алдан ұлуға бұ сударыстығыннас үйінен сайдан чәчерен тақсықтығар кене ұғылычылақ чулу жонынан әме кең сірге аттанар, кеңдік білілер көстер, ол тұғынан бүгін бігі кәпсәетті әрі біз сәхен аджақы патын сүгер ұлыс историятын бүтінні түмен тұрар қырайы өретер музейгі кәлін үләлі біт. Онна бігі білген жә бұ республика біт сайдығыр сударыстығыннас атағыр тұру тұғар үлілес біт сүнкен аттақ соллақ жонның сәргелерін өтетігі қайдық үлілелерін тұғынан кәпсәт әрібіт бігі білген ұлыс бағылыға Алексей Васильевич Федотовы күтті сәргі еқпіт. Алексей Васильевич, өте өкін болуыңыз өбілді. Өте өкіннен. Ябасан тұран әйқа мақтал, оны егенден сәрейден бұ ұлыс жынуға сәргетер бігі мақтал бұтын білдер әбіт. Бүгін бігіні атта үші өдік көрсен, ағатан сиетен, ата ақтатан жаргытығар дегі қаванаты бүгін ұлыс бағылың күтті көрсіңе болыла. Жаванатын бігі бұ күрджік республика біт сайдығытығын оны келер сөз сылақ өбілі көрсіңе. Ол салдантан төретті қолуыры көлімнер бі болуын, Сәхен Аджақы болуын, Иван Емельянович Мигалкин бі болуын, Лөгөй болуын. Иті күрдің әлбәқ жұна аттатылық бұны сөп. Оның үлі иті өттігер қайдақ барырдан сағылық. Тұм бастан тұран, жон нөрет, нұрот өйгер ұлы жонлар құрық бағылыр. Қайдақ та кәм болуын, история рас кәрчіктерігер білден тұрар саңарбатты болу бар әте, бұбу да бар әте, олар әрі бұ ұлықан жонлар бұт өчеттен бачаңа жерейін бір жон жеттен жияға ластан ласқа аттанан іспеттірі. Тұғына хақа хере, мен тұна бар алмағының көмейленері бұл бақаға мәкіламды жонынан әргетінен бай бұманды ғыстық. Ол құдық бігіге ме білден тұрады ағыз геройды ақпытын ұлыс кен тұтта бұд бары бастығы геройдар, күйісті ақ бұғы жонлар бұд намаққа ғыжалар. Онтан оны бұл асынуымен сүйі сылын көстіңе білден тұрар бі ұтықтыр, бір дөділақтар бұд қылатыра қаятыр деме аттанықтақ деген ұйбыт. Арас үйек әмінергер сүйтті ұлғы дейтаққадан ұспатым болу бігіттен түріттәк ұлыққан ұлыспық ұлы балыра, жонлыра. Бұл еменде
удустарын эр болбака хакан урота турорсуутугар улхан клаттар бар диген. Любой тоён биге ытык төрүппүт усалдан жана хергете борон ужордары бар кини атын куру көрө тутах жакпыт диген. Кини бастан тосун бир ол кемнеге майгыга бүгүгө балганяга эм бир бастакы олоктон утунан нючаларга кепсети бар бута. Бул биге бирок битигер бастык острок тутулду бута. Кинеттен хиеттерин кендикен тоо неме улус үгүс улус кулубалара билдилях чоннора бары мейрактагага тиген кепсети ин бардаде. Онтон сен аджакеп бастакы бул ырактагын тиген көсөр муна көсүр болбака анал кумааны берип хакалар тустарынан булан деген билден туруп бул жок ускайттан тереннер бул үргер кең хири дарне востогу хибири нюча государствата освоение бар бута олонно атынан жонунан ындыгыттарынан көмүскү хим бир сака жонуттан эте Иван Иванович Мигалкин онтон бул туура урдустары кытта үлө деген анал бир жагалтак кытыгар ологуран бул степной дума терилден амбастан деп бийбейбит сака жана хергете бул рактагы бул ахан кытта күннеге бул харсыларын туруусулары бар даде бийим анда тибиринде бит кинде хоотоктуу бээлер деген молбат бүттүн бири ол хана сакан интеллигенцията үөрактаак чоно халаячылара түмсен вообще талан улбут диригатора деген көрөбөт бала бала баалыбыз никепреп күрүмдүү ремет болоктоок бээни халайыныга эбеске булас олоктун утуга Николай Николаевич Койомап онна хамайты Василий Никонорович Леонтьев атыр олох аттанмакка жылдар кини конституцияны бир бастыкы суруйсаачы сака бастыкы литературна критиге алар артын история кечиктери биги түрктөрүттөр бит отон бай үөрактаак кулуба болгондар эбеске кем актылыбаттар онтон те Койомаптаак Леонтьевтаак репрессия устук кемнергер бар бытыр инегинан би улуу жондор бут атыр хите үөрөтилдиликтен би тоголан беретибит мына манна бул кендеке кылдарга бир республика бут салатта улухан болгом тууруутта мактанабыт бияка сахнап жекеп юбилей үддүк тахмнаактак аспыта бала балыбыз никипиреп юбилейный мероприятия үддүк тахмнаактак астылар аны быйыл Иван Емельянович Иван Емельянович юбилейный мероприятияда былырын эте ону республика салатта мөйдөн мандык тахмнаак экени охлобура ул Абдас бул ВКС нөгө болбака Джон Серге Мустан ыдыктактен быйылга көрүлдөн быйыл бир улус бутыга мекини үддүк атыгар ананыга. Сөбөнсөн этиндик үйлетити үйлетет чогуна улуска кылып памятниктери туруурус кибедерин уруу ийимден курдук барарды бетер этиндик история уругун быгытынан ага. Бартынан барыктаак история уругун быгытынан барар каз бидди нехиректерге онно биге холбура республика күнүгер дүпсүңө күрүмдүр дойдутугар тиген эми мероприятияларга каятырды ыйтабыт бул музей бит сахнар жекеп атын сүгөр культурабы кийине никепиреп күрүмдүр атын сүгөр кийин болосопут любой атын сүгөр спортивный комплекс бит Николай Николаевич Старская атын сүгөр болууга стадионбут маягатта бер кара аттыра инен куруктиндик үле баран ие болна онтон мандык этака усалдан жана хергете дипломатия сулу раст бо мугытта кепсетиге хас уя бэлер бар болдур. Хобура бу национальный концепция хобура Егор Петрович Жуков. Бастыкы генеральный консул Александр Васильевич Мигалкин эми бир дойдулах бот. Антон ил түмөнгө халаяч Антон Александр Николаевич Жуков билен Петр Васильевич Гоголев бүгүнкү күндө аз современниктер бут эми бир дойдулахтар болот. Кен туттабыт. Ондук отун чи Александр Васильевич эптин курдук кинилер аттар холору бут тутууларга же аттаныктыра онун бу спортивный өнүгөрү көрсө албак тутуу бара турар эбит. Ол тууганын бир сюжет тоголлубут, онун тоголунар кеме кеп сыйыкпыт, онун өссө хырдыты барыга жаныбыт. Мактанабын сеп. Салгы билген биги бу музей же тигер кербит жон болор бу пыхытынан сахна жакапатына краю бертер музей директорун сол биячы Дикен Николаевна кеп сыйыкка, Дикен Николаевна үтөө күндө. Үтөө күндө. Ага, же кыржык кахан багарар келлегене историяны билем багарар. Онна мандык музейдерге кетер. Эхеги музей гыт кайыскаты кайдагы. Бие музей бит кайыскататтын бу бай историялар, усалдан улугун историятын сырдаты үөрөтү, онна келер көлөйүн агаттын тердий болор булгады. Ол курдук биеги музей бит 1972 жылдан сагалан үлөлөр. Бастыгы салаячытынан биллер краевед, педагог, журналист Пестриков Николай Саевич үлөлөбдө. Оны таханан боллагана биги музей бит эки филиаллах бит. Ол курдук Иван Павлович Готовцев атынан тандатагы история архитектура музейи, онна Колантай атынан литература музейи болар. Биги музейдер бит сүрүн фондаларын аксаана сүрбө тыгынчаттан такса болар. Албека бит эче барата кассалы эгер мундулары эмне келбек?
Эти барда бизнесы тухары мунилуттар. Эти из музея бит холбан фондалар хеб. Антак обсей фондах сана вообще тюрден тенчатан такса керинге болар хеб. Фонда основной он на научно вспомогательные деньги архсар холбра. Дикен Николаевна, блигин бу мин кюлюмнюр дойду туркел бит кихуларым бухтынан бу улахан бир самой улахан сюду экспонат кытыгар келен тұрубын сөп, солтала экспонатка. Бу ктуғынан этеккара көріңгара да отыр. Бу көрешілер бетер көрдіруққа кюлюмнюр Василий Васильевичин Кейфаров сахмакка оннюр мандык анал остуала. Джара бағалысты кепсеққа. Бостолы боллағана бағалай-бағалай өз некей перәп күлімнүр, тэгэнча ағыс сөз тоған алты хыллаққа, бүтін Россиядағы промышленнай жүхін ойылыр, жүхіннүр бұстапқаға бұл сақа о балағаттан кене салайын үлде бір хаджы бітіхеп. Ол онына бара хылджан кене бұл сақымат остолын үлде кәлір. Бұл сақымат остолы боллағана бияға кене қос сеніттен бірілі біті. Ол күрдік кене бұл ихи көрілгіт күрдік сақа оғыры бол батақ ти бұл қақылама ден роспис бұл ойылы нәрсі. Атак бұллағана тоқтыра фигуркалар бұлла маман мұғыттан оңылы біттар. Сәлі мұғыда? Аға, ол фигуралар бұллағана тоққа қаралы хаджалар. Дойдутығар дүпсін музейгер фонда тігер қаралы хаджалар. Отобус тол олопас мекенені ден, да? Бұл просто тұны кене кәмегер аналлах темет бұл венскай мебілі бұл. Көрінді отыр бұл өтшетоғы манна Василий Васильевич Никифоров бәйті олырын оңнен, арағы бұл оңнен олырын ұттын рахат ол күйдан әлбәғі дейіліп кейдіқтір болу бұлғады. Ондық бәу бұлғады бұл. Дегені қаларына еқа мақтана бұн, үләғатер сөздетелері бағары бұт, отта кәлбет ғаджет қаған мағары музейттен әлбәғі білен тақсыр, оның өсі дағаны көріқтері тұрдағады. Салғыны библиотека үләтен қамдан білсе еқа қаған бағарар кенеге өлбет сөппет үйелі қойдөбіннік болар, оныға кенеге тахары, оныны кенегені білген қарайын тұру әме ғытчақы тердер бір сүрін сол болар. Ольга Николаевна Павлова, бұл ұстағы Сергей Степанович Васильев, Баргонский атын сүгер, ұлыс кенемет библиотекадың қырайу әретер салатын сәбедесе. Ольга Николаевна, өте көм болдым. Дәрі Николаевна, бұл кенегелер біз тапқаларынан тағарын тұраған, қаз бейді біргі түрі, бейді дұлақтар ғыт аттақ солла жоңғы сірге кенегелерінден әйге қайдақ үтчақ әтердің үлі әдір оды. Үте күнінен, антон бұл бәрі білер бі көрдік әйі өйкетігінші сөйлбәккеге сақа автономияты түріттіметі сөз салаты олар. Хеп, анантын бігеге библиотека бұл кенемін библиотека тегегетініне үлілігер. Түгенінен, туғаннақ түгенінерге біге кепсі бейді, бұстапқа өйбіт. Онтын бұл бүгінгі әттек бұстапқаға бігеге манна бұл тұлық бөрті түріттек бірді бар болан қалбат болаға жи. Оның бұл бұстапқа бұтығыр бігеге бұл жанлар үлелерін қамнастырын кенері күтті білігендерер кенегелері аған тұрортаты бұл. Манна бұл бігеге Усауданский ұлыс история, культура, фольклор ден кенеге тоқтықпын бағары бұл. Бұл бігеге библиотека бұл үлелерін тағар бұл кенегеті, коллектив үлеті, екі түгінші оңға таққа бұл. Манна Усаудан деп бі жоннар бұд бұвыр-бұвыр ғыттан күн бәтшағыны жері үтінне кейрен тұралар. Салғы бардақы бұ тәлеке Павел Пермяков, бігі бір дәлі ақпыт. Журналист, бігі бір дәлі ақпыт. Икі түгінші сүйірбе ғылғы лөгі үйонда кені кемеден бұ кенеге тәттік тағаран тұрар. Опсайна мүріс арғытақы ғыққа кене әббәқ сүйбеттен таққа бағаны тағаттарды. Ол онтан жабу лөгі үйге сығырнағын кенеге оңыран тағаран тұрар. Бұл тұттарға сүрдегі оған журналиға әмегі бері дәлі аққыт, сәйін әрдекіп сақалар тұстырынан бұлағына ден кенегені тағаран тұрар бұл екі түгінші бері ұлаққы, манна бұл сәйін әрдекіп қайдық түгінші әтті үйі сағуын тұғыс ұлаққы, екі түріні тұру ирақтағы ғатиен бұл сақалар тұстырынан бұлағынан кәпсен тұран бігі Олатыл, сенің әйге бір дүйділақтыр ғыт, қолуыры бұл кәлінгі кәмін жоңы, бұл білінгі кәмін жоңы, историяға кербет жоңғытын атын сарын солырын өте теге, қаз бейділері қадыры қалаттырын келері көрдіктіре бітті?
Ванна курдук. Итин не курдук. Ванна онан биеге сурдаган генемие кен туттабит. Ити биеге жомот итин нюлюлян хамнан биелерин аттарин кинья биттерин. Нен ванна кинья аттарин соларин бо эдери чакка чоган кепси ипси хатыбит билиен ра хатыбит. Бару үлей тақиясқа бара турар. Ото бу бустап кабтур тидақ битна ванна бу салги бар дақ битна бахавай бескүлүмнүр ники переп тухунан кинья бар. Ванна бисиякатин сиб бу Василий Никонорович Леонтьевы эмитимагын Алексей Васильевич это нарда, тогда сюжетовым весел юрист и далее сака литературной критика магнега. Он одет там был, хебейский кемне, лакан тока, улага хеджибет Николай Николаевич, окуема путтунан, сака кен туттар жона серия таквута бу партия обкомун экс секретарынан бейтин кемигер улулябекки сирдаг лакан соу ии калвар бута. Кине улаттар жан аттувар манна бу выставкага хобра бу Василий Протодиаконов, Пётр Амосов тустарынан кенегелер бу Иван Журков маннага Юрак Нуркоман тугунан кенегелер урталатыбыт онтон билинге кемге келлек битне сахаттан куланта яха оны билинге кемге келлек битне тонже бу биркен туттар кебит Александр Мигалкин булар выдающиеся люди республики Сириагаты таккан турар тетине курдук декирдик ки көрөн олох бу манник жогос эре улус ис кохоннах быстапка ванна тута билер билаган ки кеджи бу бары манник жомут бары бу усалдан тантыр тахтар до ден ки тута карагар бараган көрөрөбүз сөп онда бу мен сөйлөбүтүм ден биги колобур историяга реверетер көрөр боллак бити кидигага аган бутугандар кан кенегеттен актакка онда бу лөгөй ден кини кимин колобур кини тоо үңөлөгү лөлө то сенен кини улугун үлетин туһунан биһиги маннык кара жогус брошюраларга мие элбага билек көп онда бу биһиги сахалар тустарынан буланың орбу сәһәнер жакыбы мие сахатта киһи барты биллер онуха бу бу манны курдук теттик сурюларга киһи биле туханара элбак тен киһи биле тек көп оны кырдык мактанабын эйха аха жарын багырыбын бу кенигелер тустарынан манан эрек көрөм бүп бакыт национальный библиотека оны биһиги усалдан угын кенем библиотекатын электронный библиотека тигер кирдек маны булган агыкытын Бияга төлөгө тир тоону катын сүйүп. Электрондук библиотека мөлөлөр. Мөлөлөр. Анда мен бу катын сүйүп. Сүйүп мактанып Ольга Николаевна яхан хачыды кеп сайып кер кырдык аха бийди дике барыкка. Аны төкөрөчүлөр битигер кырдык бу музей сырдатан сегетен көрдөрө түйөккө. Холбура бу көрдөк бүтүнө бу манды курдук. Улус историятын олоон жагын урут урук каттан булыр булыр каттан олор бу жомут бүгелер бит туттар септерсе бир келлере булт эген бу манда барта улус чүдүк краевертин музейга сас сахана сахаланан турар хахан багарар кихи келби сиригер историяны билем багарар тух жарыктах утумнах күн бүгүнгө жери үлели олор улуухуй ден кихи бу музейттен элбагы билен сөп Бо көрүнөр бу наха чүгөй олох тух бары битти. 19 үйетеги ты элин бас тен сирге лөгөй нелегер болулуу тебит. Онда мен бири биле текпин багара бун дүлүң ты аха кырдык дүлүң ты эбит. Бу маха тит маха биятин мандык сорун кыхан мандык ордуктары ди. Онда бири биле темете улус ка манна улус элбек бөһөлөк бары бит. Себеп отут үс бөһөлөк онны сүбеттен таксан нелектен онун бу бир республика битерде кирдик бир элбек нелинлек буннагынан биллер улус эбит. Онутан улус жана сергете төрөбүз сиздерге төл белән олора олорор онна ачтагы бүдүн сиздерге кемгер онна билинге кемге тени курдук бәйлерин төл белән олор олорон сиздерин Олус Карастан олорлор бит. Жанам билген кахан багарар келер кенчари чыппыт кескил бит историяны билер онна ону интригир боллагана инникелек кескилле улус сайдыта онну эмие көстөрдөн болар. Онуха бүгүн биги дүпсүн нелеге кеттен. Иван Николаевич Журков атын сөгөр дүпсүн орто школатын директору, бети историк делек Валерий Валерьевич Рожин бүгүн биге келен турар. Валерий Валерьевич өтө күн болун сибит да? Өтө күндөн. Аха. Же Кахан багарар ого интригир бу мандык музейге хеджен дегени тутан кабан көрдөгөн интригир. Анын оголорго улус историятын сергитке кайдак туук саңа немалар баалдар ден көрөгөн. Табигый улус бу дети эдилдибидин курдук
республикага юрахтаен, он юрагари сайдитигар ми бир бастыгнан сильдер утен хаян кербитулус, холовра мин уледир осколан дубсин ортосколата республикага бир сами кержавас оскола, иктенче шудбекки силлака сюзалтон сахан бедитиахтахбит. Кутту кержавас. Иктенче кержавас осколар. Оннотон боларан бүгитнен бу оскола эгитигер юрага эгитигер уледир жомбу бүгитнен биеги история бутен, улыбка за история тен, каз бидди ого тикс уретер, он каз бидди он был киндер тухтернан итер холовре биеги бехенес питиен сасананавит, он на курдук бие история бут самый бир туга бая дола ян болар бу этена биттена кото баскас чаммут, он на бу улыс ихнен трелден оскола вот оголоругар беги история бутин, он на баскас чом бутин, каз бидди оскола вот оби дихтах тиен была на лунан турне бути. Бастый класстан саглан он бирис кадли. Он оттан ол улага кирен хомуронни конхолдан эйлге сылгыттан улдата биттен. Была нах бит, бу история шталдан кутта. Олю Олевич, и тинне мин этен эвен этах пине, бух бихига хулурид бир юлер битир арасни мин эритиг битигар. Ханик темер пупни дэ пинга намаран онно история урогар бихига сахабут история тин верити олох вох ол эмиок сулах болун септин тиллер. И тинне бихига хайдах класс тарги килерих бутин себи оскулу хулурид. Тон этелдерин кутту. Юрех программатир. Этелдерин кутту каз бидди. Дойдут на таптахан, учили тогда патриотизм, бен история оттам, бен тюрьба оттам сагланар. Он оттан был саглахан курдук класс частартан, он оттан история уругун, кытта бу Россия история тен сетимдэхэнтэн келар. Он оттан каз бидди учитал бэйте беренилях болан бу баланыгар дойдутын история тен келдерен кабутан бейддауна. Эбен саван бейддауна оғылыр кэхэн бир өддүрігер ол катанар дейн. Он оттан биеги кенники уйретен көбүпүтнен биеги убу улуу жаммут логой тойонтан сагалан нар бу сакасиден туспа нору туспа государствен нес боларыгар улакан калаттарын урбут жандан тон бары билинебит ол таханан бири тиякпен баарабын биеги жаммут бу логой до тойон болдун сэхэн аджикэпта болдун Иван Мигалкинда болдун онна Василий Деникибарап көрүмдүр болдун именно бу нучча нору түнкүтта Эйес улынан тутухан сайдыга, оннаттан бұл туспа автономияға, холовыра бұл как народ күдік самосознаниялақ, кынан баран бұл Эйес улынан нүтча народын күтті бірге оларғы үллеспет қаябыт жон дейін, холовыра көребет. Оны сударыстығына лұқтағанға бір басты күннан оттан үллеспет жон болады? Холовыра бұл сәхен аджигарапта бұл Екатерина Вторая күрдік, ұрақтағы тиен бұл сақа олығын жаған кеп сәбіті планы күтуов, холовыра тон қамы жоғы енді ұлды батағақ, кінан баран тон білігіндерін, көріпіндерін қаябіті барын білмеддіға деге. Иван Мигалкинің қолыбыра бұл әме сәхан әджікөбігітті үксі бетсер кейі. Бұл степной думатын терейтердіғаны сәхан әджікөбітті бұл әне күтағы ме әлбәқ олы құрбіп бұлықтақ. Онына болдығына бұл күрімдер Әмейі жоның төмен, ұлығынан әрімін ұрдай баққа бүтін ұлыс жоның төмен қолы бұра саға серен тұрырсуларын, саға серен сайдыгдын қолы бұра ұлыған тағымға тағар табыты дейін әмейі ұлыған ұрғылдақ. Сөп, оны білеген қылғыз береме қалды дейін болды, ұлғының барын мен ән бұл манына тұрықпын бағырауын дейін бәң әттін дейін білер өз. Бұрауған ұлуға, дөпсің ұлуғыны байғанты ұлуға, бұл барты бір ұлысқа керен алырады білеген? Білеген, бір ұлыс бұл үш ұлыстан қолбанын тұрады дейін, қолы бұра бұлыргаттан бұл дөпсің, Гиметерді сұрылды ғаджыр, дөпсін сірі байғанта үйуға бұрғандың сөйбет өтәнден.
Дети урдук из улустан холбана на чё он убил улус полнда стать. Он он делал решил я хамахтана вон, бегун бу бис буланган келен биха истории насека пиккер. Дега дик бай история лаха битен бу уйгусер усалдана атте хасуеп. Он ухаттан кадик бус дарстун нас атагар туру тугар бир бастакандан уллеспид жан бу усалдан лухун жан насекате буллар. Он он тукидук решил бит вели решил я хамахтал блиген оттан сутекур бу музей картек бирема барнан сеттерин истекур дуретю хака бу манна бу сел Ли мога костюте, бу манны курдук осе историяны керехлир элбэк экспонаттар бу манна түмүлөн туралар. Бу билен туру бу бир эле косе хигер хиджабыт, онтун эсе элбэк костар бу манна баллар. Анан күндү көрөчүлөр бит. Бүгүн уус алдан эле бит мантан салгандар аны кихе биге бу улус бир самый бир кен туттуту онно уратата уалан гимназиядан көрөк бит. Анан бигинди бирге бу көтөр мактанабыт, үтүү күнү багарабыт, кырсо хадири. Михаил Алена. Алекка, нехреден тобо мерунехлиган лахтахтургар, бусадан лахтахтур тистинга дебетинтер дебет, бугу олсучуйтрин итнеринго букар, махтал яхаситихилер улени алек. Чака жактан сирдан трехне бихитимелге хеджен астыбыт, барагнехлигер, онтон жах санатабыт, күндү көрөчүлөр бит биги. Саха националдык көрдүрөтүнө кампания күннөрү бегаһа намтан бүгүн усалдыңга жерей булактарына же сарсын. Чурапчы улугугар турналар. Тоостум турда чурапчы хелеге жа жөн һәр кетеме үйле көтө көрсөннөр. Хасыңга хасырдан саң күн бириттен хагалан, хоббунулар халанықтыра, итенеттен күнүс күтә һәр бар булуганын же то хонунна чурапчылар бихитне кетә һәр ролларын беге күн хасын билек бер өнөттен көрәч бер ясана дабы тәге бу веснанан вакаян акция кытар купонлары бу беге устар белек бит хәҗәр хәттән мия атыла хакатын сөп онтан беге сахана сәнәне көдер хәттән кампания җитен мәндә гәдә һәгәр мия атланар онтан рахлар ачыларга белән торар телепе үмитнән тесру сайты гар киренгет атыла хакатын эмесе ота сүрүн бер истәрәтер булла хабу мәндә тәһәм ола хәм бер хәттән саталга сир участкага беседкалар бу көхтө хыниланга оны бу дачылы төчүгә хата онна тухуламыт эге олус тухалах белектер бәгәтер сүйенле кат мусустар 11 ис күнегер бу буманна бу студияга агыз эфирге көрсөк бит. Мен тең турмат бүгүнгү күнүскү стандарт саста хар бүтүн беге түмүктүү бит. Сарсын күнүс эми бет сагына беге канал бүтүн кол бургутун умнуман бегинин бирге болот. Беге чурап чаттан кол багы окпут. Күндү сахабы сирин олоктоктору Веснанын ВК акцияны көрсө, Саха национальный көрдүрөр эйтимдерер кампания күндөрүн билдиребит. Кулун тутар хүрбе төрдүс күнүгер намга, хүрбе бехис күнүгер уус алдан борогонугар, хүрбе алтыска чурапчы уанна кулун тутар хүрбе хеттис күнүгер таатта ытык көлүгер көрсүүгөн ырабыт. Күн устата Саха телевидениенин каналыгар уаннара жетигар, быха колбанулар. Уанна кихе алта жаастан санат астаха, ыры тоюк, аргыстах, истин кихега күтебит.